Euroopa Parlamendi roll Euroopa Liidu ajaloos läbi 50 aasta on õnneks kasvanud. Kui ta alguses oli pigem selline konsultatiivorgan, siis täna õnneks on Euroopa Parlamendil, mis on otse kodanike poolt valitud, päris suur võim. Tal on õigus ja võimalus panna veto päris paljudel teemadel Euroopa Liidu erinevatele seaduseelnõudele ja algatustele. Ja kui Lissaboni leping varsti jõustub, ma usun, et ta jõustub, siis Euroopa Parlamendi roll suureneb veelgi. On mõned valdkonnad, kus on Euroopa Parlamenti teadlikult eemal hoitud, kus liikmesriikide valitsused ei ole tahtnud tuua mingitel teemadel debatte ja otsustamisõigust parlamenti, näiteks välispoliitika, näiteks põllumajanduspoliitika. Kaks sellist väga suurte keskset teemat Euroopa jaoks, kus on tahetud pigem liikmesriikide valitsuste vahel asju ära otsustada ja mitte tuua neid demokraatlikult valitud parlamendi saadikute ette. Nii et parlamendi roll on järjest kasvanud, on täna juba väga suur ja pärast Lissaboni leppe jõustumist on parlamendi sõnaõigus praktiliselt sama suur nagu liikmesriikide valitsustel või Euroopa Komisjoni ametnikkonnal.